Ert þú með viðskiptahugmynd? Til hamingju, þú hefur lokið 1% af verkinu. Þá eru bara 99% eftir. Hugmynd ein og sér er ekki nóg til að fara af stað með verkefni. Mikilvægt er að hafa í huga að ferlið er sjaldan línulegt. Sumir verkþættir kunna dragast á langinn eða breytast á leiðinni. Hvaða virði hefur varan? Hvaða vanda leysir hún og hvaða þörf er hún að uppfylla? Hverju bætir hún við þar sem fyrir er á markaðnum eða er hún að uppfylla nýja þörf? Hér er gott að gera markaðskönnun, skoða samkeppnina. Er hugmyndin uppfinning eða annað þessháttar? Þá þarftu að skoða einkaleyfi til þess að vernda hagsmuni þína. Þegar þú veist hvað þú ætlar að selja og hverjum, verður þú að gera það ljóst hvernig þú ætlar að ná sambandi við viðskiptavini þína. Það er alltaf smá áhætta að segja frá hugmyndinni, en það er samt miklu verra að segja engum frá. Hver getur lagt þér lið? Þekkir þið einhvern nú þegar? Það geta verið samstarfsaðilar, birgjar, söluaðilar, forritarar, hönnuðir og fleiri. Rættu við sem flesta hugmyndina og hlustaðu vel á þá rýni sem þú ferð. Þannig færið endurgjöf og mögulegt samstarfsfólk. Leitaðu ráða og stuðnings þar sem hann er að finna. Landshlutasamtök veita stuðning til frumkvöðla á öllum stigum nýsköpunar. Og þar getur þú fengið aðstoð við gerð viðskipta áætlunar, styrk umsóknir, markaðssetningu, hversu mikið fjármagn þú þarft og margt fleira. Taktu stökkið, en byrjaðu smátt. Landshlutasamtök veita stuðning til frumkvöðla á öllum stigum nýsköpunar. Kannaðu málið og pantaðu ráðgjöf hjá okkur.